Oras madihamu amat daraja suang songoni dihamu inata suribada. Perjulu mahami mersetabi tujuluan natrop adorang sokuan hami Videon uwan hami na martemahon persejarah do dihamu amang nang inang salhuna. Videon na marisihon opat tips asabarani kita matok hata di sa ulaon manang di luluan natrop. Bainido amang inang dada ala ni umur be zaman simaingon tutu bain na malo sara halak manang nabui kita matok hata. Wasa matutui almuno na poso nang marani tampil di piga-pigilaon matok hata terlumubi mi di pos na sida di daun. Suang-suang ni mga tuktong di pertikian sang narion kurang do hita dia kena na tua na sebuah rupi apala titang manang na pasat matokon hata. Terjul mata sigati iya diamu amang inang na marsiajar do hita idara na pamalu-malohon hami asa tabahas majo idia maugasan nito tutu bin na masa si songoni na perjulo may tutu molo di rohanami na dapat ni rohanami nang perjulo do adong roha mabiar di hita dinalao matok hata ido ima tutu ala nunga jolo perjulo hita mabiar tabba mau se tertok ta sai lala beluk dubuk ala nido kamu amang ala nido gasan na perjulo na sobarani hita na perjulo do hita mga perjulo mabiar na padua na itu tutu bin na masay inarohanami ala na say tapadaw do say tapalias manang dang tadohodi di akka kokoni di zaman pertikio nono namang olo rispata rotu hitas buah-buah mariti perpunguan manang parsautao jalan lunga dibayani di grup masing-masing ano sore manang marsugod adong pangapulio di patupa parsautao molo parsautanon o may naroha perpunguan namin na paling pas hita marsiajar disi alana dang adong disiak karaja tutur ola dong sabutan tado isi tetangga bertita na somal tapagkulingi iro tong na madohoti disi na batuluna amang inang isakapi rohanami tutu bahasa memasa sinak ini na batuluna ala na sotaliah do rohata nang songoni kita atong amang inang betahmu marsiajar asa dapot ta marani hita mantok hata di sara ulang na perjulo may adong maopat tips asa berani hita mantok hata na perjulo tips na perjulo bolo sa tulog dita amang tu tajulo ma tasulki di dirita tips na perjulo ima asa tadok ma tu dirita na oto do wow hape rak madok mahita amang inang nungabi amang inang gabi majalah horas ana bapistar huro hamunyan masa diri nibon nidok na oto bolo na marsiajar amang ala ido bakkoda tutu bolo dang malo rupi babarati perjulo manidok na oto rupi diri nibon ana pa oto dongan do sala alai bolo tapat ordo dirita tudo semai hata ni dibata na matokon jol mana pator diri do nina nekop patibon na atong nunga biamang arong do ugasan na bina tips na perjulo nakina sa tadok ma tu dirita perjulo na otoro api idi ma alasan niya mang perjulo ma sa tabireng ma tutu dia kadongata na susempurna sa tabi ma dia hamuna molo na hurang sikko di pamangan na anggo na sidom may mang tutu ida na buhay bakal buhay be tampilon jadi mulyati marituhatta ang gabudo be hita makatay tingkad do pamatakta
sa luhut na sikop beta hamu mamang dohot marsiajar salam boy hita tampil tululuan na turok dungi ma musi dong diamu dongan bolo tapar no tim si dong atta na hurang di pamangan nay sana do makatay na sida isarana olo do say pinereng nang adong hatawanon na bida idara buhay bi jadi mulia ti ma dito hatak silagi buhay hita makatay tarlumo bisong kamyon lianon na mga tips na parsajarat tu hita sa luhut na ima na perjolo nak kini asa tarok ma perjolo tu dirita no todo apiaw binereng matutu bolo nunga martaba umur nga masuk be kepala 50 nunga arong be sipat nunga robi uben ba tutu satokin na itu tu dinanong magurang kadadana nong kuliah nong persikola dina panguli burung jalan panguli anak na mahita arong do siya retikina nikon hita nama pasahaton hata dada bubi di wakilon bitamu ma amang inang marsya jaron ima tips na perjolo juala asa jolo tapatutor ma dirita tutu asa bui hita asa arani tampil di luluan na turok di video namang inang tips na perjolo majo patorak kami setabi ma di hamu akara jahata dong somal dia kabi ulaon pangiduan nami tutu panuturi ma hamu di video nami idia tutu na hurang sikop idia do na hurang linggan manuturi ma hamu nyan di tonga-tonga di video nami kami rapana poso na persyajar be mangido kami asa do ma hamu salut na tong rap do tami marsyajar mahita ido tutuna sakapi rohanami asaron nyatan letua minna horbo di parang bulan majapal di balian molo di sido roha udang do molo so di sido roha udang do rosi dalian lima tutu dia mu amang inang marsetabi kami di pengujung di video namion mangido kami like subscribe hamuma video namion marhiti di subscribe hamu ngabe amang inang mau lihat matutu alana na nama subscribe amang inang gratis tu ida da pola gabi pangurui di aka kuota muni mau lihat dia mu amang inang tu video berikut na patorang nai mau say tips na paduahon na patuluhon na paupatun asa gabi dohot tita tu marani tampil di tengah-tengah keluarga ta dalam mobil madung keluar hita sebagasta oras ma di hita salut na